Good morning. Iti local language tayo, awagan tayo dahito iti Three Kings, tata ipipanya, Three Kings, kuna mas popular di panangawawag tayo nga Three Kings, talo nga ari. Alam naman pa kasta, kaila kablaawan tayo tunggal may sa Happy Three Kings kanyayo. Sino kada kayo ti idi Christmas, uno agingga, tatapay laang ti pagpatinggan ti Christmas niya, tatangal daw. Mabalin pa ilaang ti agregalo iso nga lang kay pinakarigalo iti diyon ton malpas misa niya. Mabalin to pa ilaang. Kada sino kada kayo tinapan naki Christmas, conforme naki Christmas party nga adda na awat ng regalo. Awan? Sino mo tinagregalo ingato naman ti ima na? Ay puros kay imot. Ni kinawan nagregalo anya ka nga ron. Hangka nakaawat, hangka mo nagregalo. Kada nga ron may isa nga grupo na panda na Christmas party, diyak amo ano dyan, ti swimming pool da ito. Ti kano balor, da dyan kay regalo da ka, dyan mo 300. Kaya may sa idinakita na dyan regalo na, nagmisuot. Apaya, kasla mo sang agasot, ti balor dyan regalo na. Sinungat na dyan ang regalo ko na. Kapag naglakamat. Sa nga gasot da ita, tupperware. Jegi prop na, 75. Jiskas tape, sa di pinagplaytek, nasurok pa yung talugasutan. Imbilang na mo, pinagregalo na, ay niya na imbilang na. Nganti ka, iti, nanipod pa seminarista aging gana nga padi akon ti the best nga naawat ko iti exchange gift adi exchange gift haan nga regalo the best nga naawat ko nga ay nabunot ko iti exchange gift aging gatata talaga nga diya malipatan the best jak amuno the best nga talaga wano basta the best latan anya dayay pusiti nateng anangisit kita nyo. Dapay bukbok na, dapay bonus na. Hindi so nga di sumang petak, imbilag ko na tap nagtatayab da kitay bukbok ta iso pay. Kaya aging katata malaglayip ko lang agat katawa la jeri nak it's not the gift. It's the giver kung kuna tayo. Ngam ginagpaiso na adda isyok ti regalo. Dakam nga papadi ag exchange gift kami met. Dilaang 3, nag-exchange gift kami, ada nakaala ti kasla antik nga side table, lamisaan, dagiti magatang ijaybigan nga nangingina, dagiti kasi ado. Ngam siyak ti isyok ti regalo, kasla jak makapili, ti ited ko, marigata na nga agpili. Tabakano, kaya na nga ta, magustuhan na nga ta, kaalaan na nga ta, idi namin tikas kami nga papadi idi ka ahead of time bunoto mo tapno ammom no inya di maibagay keng kuana jay na mabayag sa kanto mabayag pay haan nga dijay kaaldawan na kasi kuma kadi jay madanaganak no mapagustuak dijay regalwak dijay ti may nga kafir ko tipay sakit mi nga daddo mga papadin ka daddo mga kay na regalo dadtanay sobre apaya igatang munton napiyata na may mayat no igatang munton lakas diyan no daddo mata kunada ka sadot han nga nag-effort ngam no daddo ma tapno di maibagay king kuana kala ko man yung papadi ikam tibado nagadumot tibado na ikam ti tolya madimat ikam ti sagay-say ken bimpo kasla de grade 3 kayo mo sagay-say ken bimpo awam mo buok na alangan mga regalwam nga ro di pa na insulton ngadda ang lit na ikam ti Rexona ang dayro nalpasan gubat nadya adda isyok ti ko adda dayet mabuti nga tabakano ma-reject adda kas ko diya mo basta natural kanya dayay lablaba anak latamot nya regalo we're speaking of gifts. Daytoy tatangaal daw, Epiphany of the Lord. Imparangarang natikina si asino na. Iti interong ay sangalubungan, babaan tibiton na panda, naawam mo daytay belentay ngamin idtan. DJ Belen nga aramidan tayo Pilipino, naggagampor, naglalaok. Imagine mo ta, at star na, dadta ni Maria, dadta ni Jesus, dadta dagita pastor, dadta mo dagita Three Kings, talo nga ari, haan ang mga kasjay. Naduma-duma nga event aday jay.
Kalatatan ni, may kamano nga aldaw, so magmamano nga aldaw tinapalabas, sa napandagiti talo nga ari, kin ni Jesus, inted da regalo da, haanan ang ijay bilin nga di kulloong. Iso nga tinapanandan, balayan na, siyempre nagawid mo da Maria, kino siya, naganak may kamano nga aldaw, at dadapila di kulloong agigan, ijay hinyama kinaulaw dan. Iso nga, dijay, aramidin tayo, jibilin tayo na daduma, pinagtitipon tayo amin, actually, haan akas jay, naduma-duma, naganak, ti imaginan tayo, ijinaganak ni Apo Santa Maria, ka awam met ti star, awam adaan kay langit, akad da star na nga, awam pay adi, ya star nga sinursurot, dagiti ari, kaya na niya naganak, ije kunloong, tilaeng nakakita kadakwada, dagitay pastor, dagitay pastor niya, datayo mat apantay mo inlaok dagiti tallo nga ari with all the gifts mga igandahaan after how many days sumagmamano nga aldaw sada na berukan addan ije uneg ti balay awan ije kulloong kada tayo mo kana sigsiglat tayo mo ginulpi tayo maaminan haan nga kasjay katata daytoy napanda dagiti tallo nga ari ken dagiti tallo nga ari handa nga agaam mo handa nga agbabarkada nga agkakaaruba pagarian na jedaya, napaltiingan dala nga maiyanaken ti Mesias nga ari dagiti ari dagiti Hudyo. Iso binirbirok da. Haan nga amboda nga dagosan ki intayon dijainin nagtitinex dadtadalanan ka intayon. Dijayan nayanaken ko haan akas jay binirbirok da garod. Kasi siyempre nasumrek ka iti pagarian agkortisikol ka ijay ari. Iso nga napandakin ni Herodes. Taapa yang addaari nga simrag ti pagaryak. Anya, agawon na pagaryak. Kapatayin, gubatin na ka. Iso nga napanda, idinakita ng kunadan, na binirok dan, kitain nyo. Ni Herodes, ingkay beruken, kunanagam sa bali panunot na haan nga mapanagrokbab. Patayin na, tahan na kayat nga maikat ejay power ni Herodes. The rest is history, napanda nagdaydayaw, inted da regalo da, balitok, insenso, ken mira, dayjay simbolo ti kinapadi, kinaari, ken kinapadi, propeta ken ari, na ibunyag kanya tayo dayta, idinabunyagan tayo ken ni Apo Padi, na imaldit ti kinapadi, kinaari, ken kinapropeta ni Apo Jesus. The King of Kings, ari dagiti ar-ari, napanda nagdaydayaw ken kuana. Kano kitaan tayo, speaking of gifts, dahito sagot regalo ko na tayo. When na makaawat ka ti regalo, either naragsak, either agdayamudom, nangin nga rod di regalom, or namisuot. Kada iti regalo da, simbolo. Ngam ti si kararag tayo, ito'y nasantuan amisa, ti kararag tayo kunana, ti idaton mi Apo, saanen abalitok, insenso ken mira, no di ni Apo Jesus. Amo yun ni Apo Jesus, iso ti kapapatgan a regalo, iso ti haan amagatang a regalo, haan nga mabaluran a regalo. Imaginem ta Diyos, imay na inregalo ti bagina, iti narukop a kinatao tayo. Nakalumlum tayo iti basol, ngem imay babaen kini Apo Jesus. In sakripisyo na imay na inregalo, isogarod nga ni Apo Jesus, ti kapapatgan a regalo nga naawat tayo. Ni Apo Jesus, ti haan ama gatadan a regalo nga naawat tayo. Isogor day ta kuma agragragsak tayo akan kanayon ta adda kada tayo nga agnanayon ti regalo akang nginginaan. Iti sabali abangir ni Apo Jesus ti regalo regalo na kada tayo. Da tayo met regalo na tayo ni Apo Dios. Sika, siyak, regalo na kayo met iti pamilyayo, iti gimong yo, iti pagtrabahuan yo. Kadagiti tattao na regalo tayo at tunggal maysa. Kano adda regalom, no adda tayo ang regalo, inyo pangusaram ti anya ti ikastam ti regalo, iburay mo.
No narigaluan ka, iti adal, tanaanos ka nagadal, sagot niya po Diyos dayta. No nasagutan ka ti itsura, hanga kasla kada kami nga, lugpak kada, sarang tilapayag mi, agyamang ka o sarem. No nasagutan ka iti sanikwa, iburay mo. Isugurod nga ko na tayo, naawat tayo ni Apo Jesus a regalo tayo, tatada tayo regalo na tayo, agbalin tayo anapatag, naimbag a regalo iti dadduma. Datapan na kailangan mo, regalo. Isugarod nga no makakadwa ka ti tao. Di mat no, dati adda makadwa mga tao nga, napakumbaba, nasaya at tigalad na, isakit na ka, ikan na ka ti respeto ka, you are the best gift to me, kung natayo pa eh. Dahito iti kapapatgan nga regalo. No kung no, marinam di tao ka nasaya at ti kababalin na, marinam nga kasla sagot ni Apo Diyos kanya tayo. Isugarod nga ti karit na kada tayo kaagbalin tayo napintas asagot iti tunggal maysa. Amuyo kung kuna tayo ka ti panagkita tayo nung data sublihanan tayo data New Year's resolution. Amuyo ti panagkita ay ti mangbalbaliw ti biyag tayo kakabsat. No bigbigan tayo laang ti kinapintas ti lubong, nagpintas ti lubong. Nagmayat ti pinarso ti Diyos alubong. No, bigbigam laang tinasaya at kini, lakay mo, alauray mamartekan, at dalat na nasaya at na. Ni baka mo uray burara, jak mo ano, dapat nasaya at na. Napintas ti lubong, depende laang di pa nagkita tayo. Depende laang di attitude tayo. Nagmayat tin regalo na ni Apo Jesus, laklak amon tayo ti sakramento. Laklak amon tayo ti ayat, panakaagas, panangipatag agapuking kuana, ngam no daduma, depende di panagkita tayo, no ti panagkitkitam ti lubong ke madi ta asawam, madi ta katugangam, madi ta anak mo, madi ta kaarubam, madi ta trabahom, madi amin, aging gana nga tarupam ti madi. Automatic, ano madi panagkitkitam ti lubong, tarupam ti madi. Ngam no ti panagkitkitam ti lubong ka, wow, nagsaya at dagitoy, ni nagimbag da itoy, ni nagmayat ti pakumbaba na datoy, ni agsinaranay, ni naganos, mumayat ti lubong mo, ngam na, agre-reeng ka pala, dakas ti panagkitkitam ti lubong, automatic, dagar na saya at nga lubong. Isugar nga ko na anak, depende di panagkita tayo, kada di classic nga istorya, kadaanan, dua nga ubing na panda di ayan ti karayan, di adada di rangtay, tinanawan da dagi di ikan. Kakuna di di may sa, ala, malungkot sila kunana, na naglidayda, tapaya agay ayam da duduwa da dagi di ikan. Kuna di may sa, hindi, masaya sila. Kasi magkasama sila. Kasi makanya tayo, depende di panangkita tayo tilubong. No di pa nagkit-kitam tilubong ka, madi. Nang rono no tila berbero kum tilubong ka, kwar-kwarta. Di tam. Na mo ma-appreciate ti sagot itong galmay sa, the gift of the family. Ma-appreciate tayo ti kinasaya at ti tunggal may sa, iji pagtrabahuan, iji kaaruba tayo. Talaga, no mabigbig tayo daytoy, automatic na pintas ti panagkita tayo ti lubong, nagasat tayo, nasagutan tayo. Nung tayo kunakon, no negative, amin ti panagkitkitam ti lubong, adda sakit ko, Father, uray da kami, adda mo sakit mi. Adda problema, uray da kami, adda mo problema mi, nga mabalim milata ti agkatawa. Hanga dita problema ti mang pamisuot king ka. Hanga dita gaputan nagsakit kang, mataya ko, napa. Hindi ka pala pumusay. Nagsakit ka labasit ka, apa, wanang, nagitay apaw, tay kwartak, inga irwaran, gunggunam, kabutang matay, tatabangkom. Iso nga, depende di perception, depende di attitude tayo. Depende di panakilangan tayo itilubong, no makita tayo tipintas tilubong, nasagutan tayo ni Apo Isusen, kangrunaan asagot, sikas hagot kamot, sagot kamo iti pamilyam, sagot kamo iti tunggal maysa. Isugar gano makita da ka kumaka, wow, dadto iti kapapatgan asagot ko. Apaya, adda nga rod pa nangisakit. Pumintas at ilubong.
Ngam no tilakit kita ko problema, sakit, kurang, pakarikutan, apal, gura. Talaga ore ka man nga New Year's resolution dahil awan pulos ti agbalay gi. Iso nga kakabsat, ti napagasatan ti lubong, nasagutan tayo, haanen abalitok insenso ken mira ni Apo Jesus. Napagasatan tayo mati kaadda ti tunggal maysa, ti kaadda ti may kamang ti pamilya. Napagasatan tayo ti pintas ti lubong ti panagkakadwa. Dagita sakit problema nayon ti biag dayta. Haan nga isuda ti mangtengel king ka, di attitude mo tapno haang ka nga agragsak, tipden na ka nga agayat, tipden na ka nga agserbi, gapulaeng dagitoy haan. Napintas ti lubong, nasagutan tayo, imparangarang ti Diyos ti kinasiasino na kinamanagayat na kada tayo. No, adadumteng a problema, nayon na amin data, dumawat tayo ti bendisyon ken grasya na. No umay nga, no adda sakit, dumawat tayo ti panakaagas. No isagot na dita panakaagas, idaydayaw tayo ni Apo Diyos. No addahan nga panagkikinnaawatan, dumawat tayo ti puso, nga mangirugi ti kapya. No adda natangsit, bamlatan ta natangsit, gunggunana. Haang kang maapektaran, dahi nga rod ti kinasagot. Kano maaramid dahi ti kakabsat, narigat ngamin nga aramiden, titulbak na mula ang amin dayta, no mabigbig mo, ti kinasagot ti Diyos, babaen kin ni Apo Jesus. Da sakrament, dahi ti sakramento. Sagot ni Apo Diyos, bigbigam nanamom, ipauneg mo na saya at sagot ti Diyos na pintas ti lubong. Iso nga no mabigbig tayo ti kadda ti Diyos, kinamanagayat ti Diyos, iso dahi ti makita tayo ti pintas ti lubong. Ala erugi tayo dahi ti 2023. Sapay kumaata datay amin ka na pintas ti panagkita tayo ti lubong. Addaman panlubok nga umay, manang nga asilat ta ni Apo Diyos. Addaman problema nga umay, ay ayaten na tayo latta ni Apo Diyos. Addaman pagkapsutan, dungdungwan na tayo latta ni Apo Diyos. Kanya ti aramidan tayo. Kasi mo tati ay pakat tayo kadag ti kakabsat tayo. We receive the best gift, we have to share the best gift. Anya di best gift nga maiburay tayo, di kinasaya at akatatao. Di napintas katatao nga panakilangan. Di napintas nga mari na dagiti tattao nga si kasagot na ka ni Apo Diyos. Be the best gift.